Letabo TV. Kanyoo? Tatu, tatu, tatu. Kanyoo? Totona tene. Totona. Kanyoo? Nini shida? Kanyoo? Oh, oh. Oh, kanyoo iyie enkerai? Kanyoo iyie enkerai? Totona tene. Oh. Kanyoo iyie enkerai? Kanyoo iyie? Ah ah. Tau toonkaik ai. Totona tene. Totona. Kuntinyi ao. We. Dinye. Dinye toosho piiliki iyiok. Toosho. Kanyoo oshi iyie ena kerai? Tolimu taata enyamali, tolimu taata enyamali amu mee taata interua. Oshiake egira aisumbua ena kerai, aisumbua ena kerai, aisumbua ena kerai. Ainyoo? Naa enkerai supat naijo ena naasisho nidol oshi ajo keramatisho. Kanyoo nkiitin namaanyaanyuk? Nkera ore nkera ore nkera muj ainei naa Mikinyaanyukie nkera? ee Muj. itodua dii aikata iyie ena Totona. Neeku ina shida, ina ake shida. Ee. Amaa oshi ipuku tina ang? Iropiyiani aja oshi ena kerai? Aoki iropiyiani kumok oleng. Aja? Amisini. Kila siku? Ee. Amisini nabo ake? Neeku ore duo iyie shida mpaka ine. Amisini ake ing'ua iyie? Ee. Naa nyoo inyang'u amisini? Nyoo inyang'u amisini? Kitosha amisini pee kinyanyukie nkera? We, we, mikintoki airorie. Kitosha doi amisini pee kinyanyukie nkera? Mitosha aitoki. Kitosha amisini pee kinyanyukie nkera? Ee. Amisini? Ah, nyoo naitosha? Amaa iyie amu nanu latoiwuo ake inyanyukie? Eton duo ajo mikinyaanyuk. Olikae moro apa inyanyukie naarri omir olduka naarri isho ng'utunyi sukarini. Neeku iyieu nijo Amu maino. amu amisini apa sinanu ng'utunyi. Iya. Ime iyie naa oota mkosa amu iyie likinchoo ina. Iyie sii oota mkosa amu mikinyanyukie sii enkerai inono. Kiata pokira are mkosa. Iyiook oota ore enkaji ang' naa keshali iyiook. Eshal minyi nishal siiyie. Ero ore nincho mia mbili mikinyany mifaa mitosha pee kinyanyukie nkera. Ore mia mbili naa matejo pee kinyanyukie duo enkiok nabo enkerai metaa kinyanyukie enkiok nabo. Ore mia tano nilo nejia. Ore naaji enchata ninye naaji kingoji kidogo metaa kinyanyukie ninye nkera kidogo. Ah. Ndio ore idung'uki enkitok iropiyiani pee kinyanyukie nkera. Ore pee ming'uki iropiyiani matoijo apa enataboi. Mayieu nijo Ninche ninche naisho. Neeku meetae nguvu ya dunia. Ero nguvu ya pesa keetae. Meetae nguvu ya. Ero kaakop dii itii? Meeta naa domoni amu ira kiti. Tuudo homo ng'oru mpisai piaki enkitok ino milo tona aing'asia tine. Tung'uki enkitok iropiyiani pee kinyanyukie nkera. Shomo. Eme moda ena ayioni. Ijo kintoki ang'uiki iropiyiani pee ming'uiki iropiyiani, ijo enyanyukie nkera lewa ogoli. Melasima pee inyanyukie nkera oltung'ani oota laijo ilo. Ore ina peku nashal naa kifaa pee king'u. Toning'o? Ore dii ninye pee edala nelotu naisho sinanu enkiti naa sinanu ntokitin naa naa lewa. Amu keshal dii ena ayioni neme nanu dii apa otoiwuo ena ayioni. Neeku maure ninye duo ilomon kumok. Toning'o? Ore dii saa zingine pee emoda ning'oru iltung'anak laijo iyiook amu iyiook naa oota ntokitin duo nikinkoji duo naagoligol kidogo. Emiru daa amu nejia etiu maisha. Neeku taata ilo maisha ilo maisha ning'oru iltung'anak oogoli enaa iyiook idolta. Ore ninye peedala ena kijanai Miure dii amu katii. Kati naa tenaa enkerai nkulie kera iyieu naa kanyok kiro doi akeyie enkerai ai kiro. Maitayu amisini. Ore duo naaji mia mbili naa kesidai. Kaiko dii nanu miata wasiwasi. Neeku shomo duo teyierisho nemeyiolo ajo kainyoo iasita. Ore adake nilotu ninye ake airo. Amu kegol kulo omon. Ayia naa. Ayia. Nejia naa duo. Ayia.